ket kinasal na ket kinalimit ikablao ko ti kalmay sa wen ay edek nga anak madalan ti oras ket aldaw ikakano iti Dios nagasa ti kalmay sa tatoy italan nga nailan ket kayo masalakan ti masulod ti dumteng ket malik ket dagiti dumteng ket malik ti panagna di panakaruangan na ti arami 12 kontrol nga na siya ket tuloy nagasat itong galmay sa kadagay yung anak kasurot-surot ititalan ti Diyos di pa nagpatpag awan di pa nagsalita at pagtutuloy anyaman mo ting panubog dahil panubog ket anda kay kumalat anday at tuloy kayo mapatigkarin ket mapairot di pa nagpamati di pinagkarkararag saan nga liwayan di pa nagserti ket panagserbi kaya iti panagsagana iti dumteng panagsagsagana ken tungeg ken isupot ket nalagda ket silulukat kumadit kamalik tapno sumrek dagiti tinapay makita ti Dios saan dagiti saan nga dagiti kapsat nga saan nga nasurutan tilawag ket adda nga nasagatan tilawag nga inten nakada kayo ket parayrayen ket saan nga agputrep agsipot tapno may lasin di dumteng nga adu ti managdagdages ti lupong awisen ti kakapsat nga saan nga nalawagan ket ipakita tilawag nga ti ayat ti Dios inda barigna adu ti kakapsat nga nalawa nga ti dalan awisen dayton nga dalan na nailem ket nagasat ti makangeg iti sasao ti Dios ket ipadanon dagiti tinapay nagkapoy ti amat ipa nakatinapay 1 alawen ay etek laglagipet iti pili maaddaan ti natalna na dayat ti kanay nga gari laglagipet ti nagsurutan naglagipet dagiti nasalpan ko susuro nga pipili ang tulong ket agtitinulong ket kasi ang may sakay kung mga naubon nga kwintas awan ti maisina awan ti matinag tiyak kayakan ket amin ket may salakan ngem aduti natangken ti deltel ken puspuso na dunteng ti panawen ti panagapit iti kunkuna nga may pabay ti ransak nga saan nga mapugaw saan nga awan tingkana ti anak nga natulog ngem dagiti saan nga tulog ket abitin dati latingit at ti dagiti kakabsat nga nasimnitan ket kipinit ket abita sa kubag na dadaita nga lawag ket panakatalong ti 1:39 alawen ay edek pa nagbalbali ti lawen at tuy nga daan nga kawes ket usuben ket sumatan ti napurpuraw abado ket awan ti rugit na naginayon ti talus na may sa kayo manasusupan agagen kasmay sa nagtalong na naggen ket saripat wen ket agbumal ket agbumal ti napipintas ang mga paagi mayarin na agapit napintas ang bunga ket ti corona ti Dios ket ti corona ket agururay ket nagasat taadakan kanayon naman nga ibalagip ti aramidan tapno saan nga mayaw awan ato ti lapet ket nagasat ti anak ket nagtutuloy niya nga sisiit ti sangwanan ket lasa ket kinikigan ket adaan ti kasukatan ti tangalingigan ti panakapakada na dos remedios nga testing